Tsaug, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, koj yog tus coj wb txoj hau kev lub sij hawm no. Wb los nyeem koj txoj lus kom koj txoj lus yog txoj lus los pab tau wb, txhawb tau wb, pab tau sawv daws Vajtswv loj hlob hauv koj txoj lus kom Vajtswv ib hnub tso ib hnub koj cov me nyuam qab los nyob ze koj. Kuv txiv yog nej Vajtswv ua koj tsaug rau koj txoj lus yog ib tej koob hmoov los qhuab ntuas peb, los nplawm peb, los txhawb peb, los muab zog rau peb, los muab txoj kev yeej rau peb. Koj txoj lus yog lub hwj chim, koj txoj lus yog koj, kuv txiv yog nej Vajtswv. Lub sij hawm ntawm no wb muab nws fij tag nrho rau koj, koj yog tus coj txoj hau kev los ntawm Yexus lub npe, amees. Ces Vajtswv tsaug, wb los nyeem 1 Vaj Ntxwv tshooj 18 ntawd nqe 21. Ces nqe 21 hais tias, koj pib os. Zoo nkaus txog nqe 39. Nyeem 39 kiag mas ces ib nqe rau ib nqe ua Vajtswv tsaug. Ces nqe 21 hais tias, Eliyas txawm txav los ze rau ntawm cov pej xeem sawv daws thiab hais tias, Nej tseem yuav ua siab ywj faj ywj fwj rau ob tug mus ntev li cas? Yog tus Tswv yog Vajtswv, cia li raws nws qab mus. Yog nrab Npa-as yog Vajtswv, cia li raws nws qab mus. Cov pej xeem tsis teb nws ib lo lus li. Then, then Elijah stood in front of them and said, How much longer will you waver, hobbling between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, then follow him. But the people were completely silent. Amen. Nqe 22, ces Eliyas txawm hais rau cov pej xeem tias, Kuv mam tshuab kuv tib leeg yog tus Tswv tus xib hwb cev lus xwb. Tab sis Npa-as cov txiv neej muaj 450 leej. Then Elijah said to them, I am the only prophet of the Lord who is left, but Baal has 450 prophets. Amen. Nqe 23, thov muab ob tug txiv nyuj rau peb, cia lawv xaiv ib tug rau lawv, muab txiav ua tej ywj yaj, thiab muab tso rau saum cub taws tab sis tsis txob rau taws, rauv taws, thiab kuv yuav npaj dua ib tug txiv nyuj tso rau saum cub taws thiab tsis rauv taws. Amen. Now bring two bulls, the prophets of Baal may choose whichever one they wish, and cut it into pieces and lay it on the wood of their altar, but without setting fire to it. I will prepare the other bull and lay it on the wood on the altar, but not set fire to it. Amen. Nqe 24, nej cia li hu nej tus dab lub npe thov mas, kuv yuav hu tus Tswv lub npe thov. Saib tus twg tso hluav taws los teb mas tus ntawd thiaj yog Vajtswv tiag. Cov pej xeem sawv daws teb tias, Ua li ua hais kom zoo lawm. Then call on the name of your God, and I will call on the name of the Lord. The God who answers by setting fire to the wood is the true God, and all the people agreed. Amen. Amen. Eliyas hais rau dab Npa-as cov txiv neeb tias, Nej cia li xaiv ib tug txiv nyuj rau nej thiab npaj ua ntej rau qhov nej muaj coob leej. Nej cia li thov hu nej tus dab lub npe, tab sis tsis txob rau taws. Then Elijah said to the prophets of Baal, You go first, for there are many of you. Choose one of the bulls and prepare it and call on the name of your God, but do not set fire to the wood. Amen. Nqe 26. Lawv txawm coj tus txiv nyuj uas muab rau lawv los thiab npaj thiab hu dab Npa-as lub npe thaum sawv ntxov mus txog tav su. Thov hais tias, Au, Npa, thov teb peb lauj. Tab sis tsis muaj ib lub suab, tsis muaj leej twg teb kiag li. Lawv nthia ua ntsia taws puag ncig lub thaj uas lawv ua ntawd. So they prepared one of the bulls and placed it on the altar. Then they called on the name of Baal from morning until noontime, shouting, "O Baal, answer us!" But there was no reply of any kind. Then they danced, hobbling around the altar they had made. Amen. Ces nqe 27. Thaum tav su Eliyas hais twb lawv tias, Hu nrov nrov li, rau qhov nws yog ib tug tim tswv. Tej zaum nws lub siab yug mus rau lwm hov lawm, lossis nws mus tom hav nrog, lossis mus kev deb lawm, lossis tej zaum nws tseem tsaug zog thiab. Nej yuav tsum tsa nws sawv. About noontime, Elijah began mocking them. "You'll have to shout louder," he scoffed, "for surely he is a god. Perhaps he is daydreaming or is relieving himself, or maybe he is away on a trip, or is asleep and needs to be wakened." Nqe 28. Lawv kuj qw nrov nrov thiab muaj daj muaj muv los suav lawv lub cev raws li lawv kev cai ua ntshav los liab peg vog lawv ib ce. So they shouted louder, and following their normal custom, they cut themselves with knives and swords until the blood gushed out. Nqe 29. Thaum dhau tav su lawm, lawv qw vwm loj vwm lej mus txog lub sij hawm ua teev cia ua kev cai hlau hlawv xyeeb los tsis muaj ib lub suab, tsis muaj leej twg teb, tsis muaj leej twg quaj ntseg li. Amen. They raved all afternoon until the time of the evening sacrifice, but still there was no sound, no reply, no response. Amen. Nqe 30. Ces Eliyas txawm hais rau cov pej xeem sawv daws tias, Cia li txav los ze kuv. Cov pej xeem sawv daws kuj txav los ze nws, mas nws kho tus TSWV lub thaj ua rau muaj tshua pob tag lawm. Then Elijah called to the people, "Come over here." They all crowded around him as he repaired the altar of the Lord that had been torn down. Amen. Nqe 31. Eliyas nqa 12 lub pob zeb los npaum li Yakhauj cov tub li xeeb, tub li xeeb, yog tus uas tus TSWV hais lus tuaj rau nws tias, Koj npe yuav hu ua Yixalayees. Amen. He took 12 stones, one to represent each of the tribes of Israel. Nqe 32. Thiab nws muab cov pob zeb ntawd los teeb ua lub thaj rau tus TSWV lub npe. Nws khawb ib tug kuj viv lub thaj txaus nti 2 xeas noob qoob, 2 xeas noob qoob, txaus ntim 2 xeas noob qoob. Amen. And he used the stones to rebuild the altar in the name of the Lord. Then he dug a trench around the altar, large enough to hold about 3 gallons. Amen. Nqe 33, nws muab tawm tso tib zoo thiab muab tus txiv nyuj txiav ua tej ywm yaj thiab muab tso rau saum cov taws. Nws hais tias, cia li ntaus ntej ntim rau plawv lub hub, thiab muab hliv ywg rau saum tej uas yuav hlawv xyeeb thiab saum cov taws. Amen. He piled the wood on the altar, cut the bull into pieces, and laid the pieces on the wood. Then he said, Fill four large jars with water and pour the water over the offering and the wood. Amen. Nqe 34, nws hais tias, cia li rov qab ywg zaum ob. Lawv kuj ywg zaum ob. Nws hais tias, cia li ywg zaum peb. Lawv kuj ywg zaum peb. After they had done this, he said, Do the same thing again. And when they were finished, he said, Now do it a third time. So they did as he said. Amen. Nqe 35, mas ntej ntws nto puag ncig lub thaj thiab puv nkaus tus khwb. Tus kwj. And the water ran around the altar and even filled the trench. Amen. Nqe 36, thaum txog lub sij hawm ua teem ciav ua kev cai hlawv xyeeb, Eliyas ua cev Vajtswv lus txav los ze thiab hais tias, Au tus Tswv, uas yog Anplahas, Yihas thiab Yixayees tus Tswv, hnub no thov qhia sawv daws paub tias koj yog Vajtswv ua cov Yixayees thiab paub tias kuv yog koj tus tub qhev, thiab kuv ua tej no huv si raws li koj tej lus. Amen. At the usual time for offering the evening sacrifice, Elijah the prophet walked up to the altar and prayed, O Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, prove today that you are God in Israel and that I am your servant. Prove that I have done all this at your command. Amen. Nqe 37, thov teb kuv os tus Tswv, thov teb kuv xwb cov neeg no thiab paub tias tus Tswv koj yog Vajtswv, thiab koj ua kom lawv lub siab tig rov los. Amen. O Lord, answer me, answer me, so these people will know that you, O Lord, are God, and that you have brought them back to yourself. Amen. Nqe 38, ces tus Tswv tso hluav taws poob los kub tej uas muab ua kev cai hlawv xyeeb thiab kub cov taws thiab tej pob zeb thiab tej hmoov ua thiab ua cov dej hauv tus khwb qhuav tag. Immediately the fire of the Lord flashed down from heaven and burned up the young bull, the wood, and the stones and the dust. It even licked up all the water in the trench. Amen. Nqe 39, thaum cov neeg sawv daws pom tej ntawd lawv kuj khwb pev nkaus thiab hais tias, Tus Tswv no yog Vajtswv, tus Tswv nws yog Vajtswv tiag. Amen. And when all the people saw it, they fell face down on the ground and cried out, The Lord, He is God. Yes, the Lord is God. Amen. Ua Vajtswv tsaug. Amen. Koj tawv me pliag kuv lub com no tso yuav tag kuv. Koj hais los kuv hais no? Ok. Ces Vajtswv tsaug vim ces Vajtswv txoj lus no nyob hauv ib Vaj Ntxwv tshooj 18 ntawd no, nws qhia tau ob peb yam no. Nws muaj qhov no, nws yeej muaj qhov qhia txog peb, qhuab ntuas peb hais tias, qhuab ntuas peb hais tias Vajtswv no nws yog tus Vajtswv tiag tiag no. Vim hais tias tib neeg ntawm sab qaib tawv no, tib neeg ntiaj teb no lawv muaj txoj kev ntshaw rau lawv tus kheej thiab lawv muaj txoj kev ntshaw rau ntiaj teb no. Ces nws yeej muaj ib qho no, nws yeej muaj qhov txog tias Vajtswv no nws qhuab ntuas peb. Qhov thib ob no nws qhia rau peb hais tias Vajtswv siv no Vajtswv cov tub txib los ua hauj lwm rau Vajtswv. Ces qhov thib peb ntawd no nws muaj qhov txog hais tias Vajtswv lub hwj chim no loj thiab loj tshaj txhua yam cov tsawv no, loj tshaj cov me nyuam tim tswv los cov me nyuam dab nyob hauv ntiaj teb no. Thiab qhov thib tsib ntawm qhov kawg nkaus ntawd no, qhov cam tsheej tshaj plaws ntawd no nws qhia meej hais rau peb hais tias txhua yam cov tsawv no nws yeej tshwm sim raws li Vajtswv lub hom phiaj. Txhua yam cov tsawv no nws yeej tshwm sim raws li Vajtswv lub hom phiaj. Ces nws yeej muaj qhov txog tias kom peb nkag siab no tias txhua yam cov tsawv no peb yeej ua rau Vajtswv. Ces thaum peb los niam nqi 21 ntawd no, nqi 21 ntawd no ces ua ntej ntawd na, ua ntej ntawd no ces nws yeej muaj qhov txog hais tias lub teb chaws Yixalayees ntawd no tau ntau ntau lub hlis no nws tsis los nag lawm no. Lub teb chaws Yixalayees ntawd tau ntau lub hlis tsis los nag lawm no ces nws tsis muaj qhov txog hais tias lub teb chaws ntawd no ces tab nrho cov cev lus na, tab nrho cov cev lus no ces lawv los ua, lawv los pe mlom pe dab xwb na. Lawv los pe mlom pe dab ces tus dab Npa-as ntawd no yog tus dab es cov neeg Yixalayees ntawd los tsaws lawm no. Ces nws tsis muaj qhov txog hais tias zoo li thaum Eliyas hais no, hauv nqi 22 ntawd no Eliyas thiaj yog ib tug kawg nkaus tso siab rau Vajtswv thiab hwm Vajtswv thiab ntshai Vajtswv xwb. Txhua txhua cov cev lus ntawd lawv mus tsaws tus dab Npa-as no. Ces nws tsis muaj qhov txog tias nqi 21 ntawd no Eliyas no nws rov qab los qhuab ntuas cov neeg Yixalayees. Nws qhuab ntuas cov neeg Yixalayees txog hais tias txog thaum kawg no cov neeg Yixalayees ntawd, txog mus thaum kawg cov neeg Yixalayees ntawd lawv tseem los ua lawv tej kev phem na, lawv tseem los ua lawv tej kev qias lawv tej kev txhaum ntawd na. Ces nws thiaj muaj qhov txog hais tias lawv tus yam ntxwv zoo li ib tug cwj pwm tsis ruaj khov, ib tug cwj pwm tsis zoo na. Nws muab piv txog hais tias nej twb pom hais tias ib tug tib neeg lub cev zoo, muaj zog, ces nws mus kev no nws sawv tha ma das thiab nws mus kev tha ma das, nws mus kev tsis nyuaj na. Tab sis ib tug tib neeg muaj mob na, ib tug tib neeg muaj mob no ces thaum nws mus ces nws lub cev no nws maj mam mus los nws mus ntawg pauv ntawg pauv ntawg pauv los nws khoov khoov na. Ces nws thiaj muab piv txwv txog hais tias peb tus yam ntxwv na, peb tus cwj pwm na, txog thaum twg peb yuav muaj tus cwj pwm ntawd muaj kab mob nyob hauv peb na, muaj mob nyob hauv peb yog txoj kev txhaum no na. Vim hais tias ntau ntau cov neeg los tsaws Npa-as no tsis yog los tsaws Vajtswv no. Ces nws thiaj muaj qhov txog hais tias hauv nqi 21 ntawd no ces Eliyas, Vajtswv siv Eliyas qab los qhuab ntuas peb, qab los hais rau peb, kom peb tsij tsa deev tsis dheev na, tsa deev tsis dheev vim hais tias yuam kev tiag tiag lawm na, yuam kev deb na. Ces nws thiaj qab los qhuab ntuas hais tias nws tib leeg thiaj yog tus los tsaws Vajtswv xwb na. Ces nws muaj qhov txog hais tias Eliyas no, Vajtswv lub tswv yim, Vajtswv txoj kev ntse, Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv thiaj los ua hauj lwm hauv Eliyas txog hais tias kom 450 tus cov cev lus Npa-as ntawd no, lawv tsij los ua lawv cov hauj lwm txog hais tias saib tus Vajtswv twg thiaj yog tus tseeb na. Saib tus Vajtswv tseeb yog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej los tus Vajtswv tseeb yog lawv tus vaj ntxwv, Vajtswv Npa-as ntawd na. Ces Eliyas no nws thiaj muab los hais rau cov cev lus ntawd hais tias, nej tsij muab ob tug nyuj ntawd no ces nej tsij muab ib tug nyuj ntawd tua, muab fij muab hais rau Vajtswv, rau nej tus Vajtswv, ces nej tsij pib. Qhov Eliyas twv lawv thiab qhov Eliyas hais li ntawd no twb yog vim hais tias Eliyas yeej paub meej hais tias yeej muaj tib tug Vajtswv xwb na, yog tus Vajtswv tiag tiag, yog tus muaj tseeb ntawd na. Nyob hauv Vajtswv txoj lus zoo nkaus nyob Yakaunpaus kuv tsis paub nqi twg no, Vajtswv txoj lus yeej hais tias Vajtswv no yeej muaj tib tug Vajtswv tseeb xwb na. Dab los dab yeej paub hais tias yeej muaj tib tug Vajtswv tseeb xwb na. Ces nws sij mus txog hais tias thaum kuv los nyeem qhov no es thaum kuv pom hais tias Eliyas yeej paub hais tias muaj tib tug Vajtswv tseeb xwb no, es yog li no peb yog cov tib neeg no, peb yog cov tib neeg no ua cas peb ho tsis paub hais tias tsis muaj ib tug Vajtswv, muaj ib tug Vajtswv, yog tus Vajtswv tseeb yog Vajtswv xwb na nyob saum lub ceeb tsheej na. Ua cas peb lub siab tawv ua luaj na? Ua cas peb lub siab mas npog luaj na? Ua cas peb lub siab mas yuam kev luaj na? Txog hais tias peb tsis paub hais tias muaj tib tug Vajtswv tseeb xwb na. Ces Eliyas no nws tsis muaj qhov hais tias Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv ua rau nws paub tias yeej muaj tib tug Vajtswv tseeb xwb na. Ces Eliyas twb paub txog hauv kev ua ntej ntawd lawm na, vim tias Vajtswv siv Eliyas na, Vajtswv txib Eliyas na. Ces yam Vajtswv yuav ua tshwm sim ntawd no, Eliyas twb paub ua ntej lawm na, ces Eliyas no yog Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv kom khov los nyob hauv nws los tuav nws na. Ces nws thiaj hais rau cov cev lus Npa-as ntawd no, 450 tus cev lus Npa-as ntawd kom lawv tsij ua lawv tej kev cai na. Lawv tsij ua lawv tej kev cai ntawd saib lawv tus vajtswv Npa-as ntawd puas yog tus vajtswv tseeb na, saib tus vajtswv Npa-as ntawd puas yog tus vajtswv yuav teb lawv na, tus vajtswv Npa-as ntawd puas yog tus vajtswv yuav ua kom cov nag ntawd nqis los na. Ces nws thiaj cia cov cev lus ntawd ua lawv tej hauj lwm ua ntej na. Ces thaum peb los nyiam ntxiv mus ntawd no ces peb mam pom hais tias, peb mam pom hais tias cov cev lus Npa-as ntawd na, lawv muab tus nyuj ntawd tua, lawv muab tus nyuj ntawd txiav, lawv hu nkauj hu qhuas npaum li cas los tsis hnov ib lub suab teb li. Nws yeej mus txog hais tias Eliyas tseem tawb lawv txog hais tias kom lawv ab tsij qw nrov nrov no. Lawv ab tsij qw nrov nrov, ab tsij qw tshaj plaws kom nrov nrov tas ib yam, tej zaum nws mus ncig ua si lawm, tej zaum nws tsis hnov lawv, tej zaum nws tseem tsaug zog na. Qhov Eliyas teb, qhov Eliyas tawv twv lawv li ntawd twb yog vim tias Eliyas twb paub hais tias lawv tus vajtswv yog tus vajtswv cuav. Thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob hauv peb sawv daws lawm, peb yeej paub meej hais tias txhua cov vaj ntxwv cuav na, txhua cov mlom ntawd na, yog cov dab cuav xwb na, yog cov vaj ntxwv cuav xwb na, yeej ua tsis tau dab tsi na. Peb twb los nyeem hauv Yelemis txoj lus, Yelemis tshooj 10 ntawd no nqe 10 na, tham txog thaum lawv muab ib tug ntoo txiav tom hav zoov na, tus ntoo ntawd no lawv ua los puab ib tug mlom na, lawv tus mlom ntawd mus kev tsis tau, tsa tes tsis tau, hais lus tsis tau na. Nws tseem toob kas kom peb muab ub no saw hlau, muab tej ub no ci los rau nws, puab nws, rau nws hnav na. Ces nws yeej muaj qhov txog hais tias txhua cov dab mlom na, txhua cov dab mlom na, cov vaj ntxwv mlom rau sab qaib tawv ntawd na, lawv yog cov cuav xwb na, lawv yeej ua tsis tau dab tsi na. Muaj qhov txog hais tias lawv tej kev cai ntawd no tseem mus txog hais tias cov cev lus 450 tus cev lus ntawd lawv tseem muab ib tsab tsiam los hlais lawv tej nqaij, los hlais lawv lub cev kom cov ntshav dws ntawd es kom lawv tus vaj ntxwv Npa-as ntawd tsej teb lawm na. Nej puas pom, nej puas pom cov cev lus no 450 tus cev lus ntawd lawv tej hauj lwm na? Lawv tej hauj lwm ntawd no nws muaj ib co hauj lwm zoo li niaj hnub no peb saib cov Hmoob na. Peb saib cov Hmoob na, cov Hmoob ua khi tes na, cov Hmoob khi tes es muab ib tug qaib los tua ua khi tes na, los muab ib tug nyuj los tua ua khi tes na. Cov Hmoob hu plig na, muab ib tug qaib los tua es hu plig ntawd na. Txhua kev cai Hmoob ntawd niaj hnub no na nws zoo li cov tib neeg, cov tib neeg cov cev lus Npa-as ntawd xwb na. Lawv ua tej yam ntawd no tsis yog los ntawm Vajtswv lawm na. Lawv ua tej yam ntawd no tsis yog rau Vajtswv na. Tej yam kev cai ntawd no lawv ua rau lawv cov dab xwb na. Ces nws yeej muaj qhov txog hais tias tej yam ntawd tsis yog qhov tseeb na. Ces nws thiaj mus txog hais tias hnub no koj yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm na. Koj yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm no es hauv koj lub neej na, koj tseem muaj qhov txog hais tias koj muab ib tug qaib tua hu plig na, los koj muab ib tug qaib tua khi tes ntawd na. Nws tsis muaj lub ntsiab lus hais tias koj zoo li cov neeg Npa-as, cov cev lus Npa-as ntawd no es muab tej yam tej ub tej no tua fij los ua fij rau Vajtswv na. Hmoob mus txog hais tias peb tsis muab rab riam ntawd los txiav peb tus kheej es kom cov ntshav ntws na. Tab sis nej saib cov teb chaws dub na, cov teb chaws dub no thaum lawv pe lawv cov dab na, thaum lawv pe lawv cov dab no lawv muaj ua txog hais tias lawv yeej muab cov riam ntawd los hlais lawv tej tes kom lawv cov ntshav ntws na. Lawv ua lawv cov kev cai rau cov dab ntawd na, kom cov dab ntawd muab zog rau lawv, kom cov dab ntawd muaj hwj chim rau lawv, kom cov dab ntawd los pab lawv na. Lawv tsis muaj ua txog hais tias lawv muab lawv cov tes txiav thiab lawv cov caj npab los txiav kom cov ntshav nqis es kom lawv tus thawj coj loj ntawd no ua khawv koob no es mus txog hov ces lawv tseem muab lawv cov ntshav qab hau thiab na, ua dab tiag tiag na. Ces nej yeej pom hais tias tej kev cai ntawd na, nws tseem yog haiv neeg dub, haiv neeg Hmoob, haiv neeg lwm yam los tej kev cai ntawd nws yeej tsis yog los Vajtswv na. Tej kev cai ntawd no ua rau cov mlom xwb na, ua rau cov dab xwb na. Ces nws yeej muaj qhov txog hais tias cov mlom ntawd yeej teb tsis tau yus na, tsis yog Vajtswv xwb na. Ces nws muaj qhov txog hais tias thaum hauv ib vaj ntxwv ntawd na, hauv ib vaj ntxwv ntawd no, thaum Eliyas los tawb cov 450 tus cev lus hauv nqi 27 thiab nqi 28 ntawd no thiab nqi 29 ntawd no, nws yeej muaj qhov txog hais tias kom tsum peb tsij tsa deev tsim dheev saib hauv peb lub neej na, saib hauv peb lub neej txog hais tias koj yog ib tug ntseeg lawm na, es nws puas tsim nyog koj yuav mus ua tej kev cai Hmoob ntawd lawm na? Koj yog ib tug ntseeg lawm na, puas tsim nyog koj yuav mus ua tej kev cai ntiaj teb ntawd lawm na? Yog tias tej yam ntawd no yeej pab tsis tau koj na. Ces no ua Vajtswv tsaug vim tias Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus. Ces nws yeej muaj qhov txog hais tias thaum peb saib cov cev lus ntawd, 450 tus cev lus ntawd na, lawv los ua lawv tej hauj lwm thaum yav sawv ntxov txog tav su, txog yav tsaus ntuj txog lub sij hawm ntawd lawm na, nej puas pom hais tias lawv siv lawv lub zog na? Nej puas pom hais tias lawv siv lawv lub sij hawm na? Peb los nyiam Vajtswv txoj lus no, peb xav hais tias zoo li nws sai sai xwb os. Tab sis nws muaj txog hais tias thaum koj los pe hawm na, thaum yav sawv ntxov txog yav tsaus ntuj ntawd na, hu nkauj tas mus li xwb na, tsa tes tas mus li xwb na, dhia tas mus li xwb na, nws muaj qhov txog tias yam ntawd no ntev heev na, yam ntawd sab heev na. Ces nws muaj qhov txog hais tias qhov no ua rau peb pom daim duab hais tias cov dab ntawd no lawv tsis muaj hwj chim na. Cov dab ntawd tsis muaj hwj chim vim tias koj ua ntau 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 rau cov dab ntawd no, cov dab ntawd tsis teb tau yus na, ua tsis tau rau yus na. Tab sis Eliyas na, Eliyas no mloog tus Tswv lus ntshai tus Tswv na. Eliyas los hwm tus Tswv na. Nws paub hais tias Vajtswv yog tus Vajtswv tseeb na, yog Yakhauj tus Vajtswv na, yog neeg Ixayees tus Vajtswv na. Ces nws muaj qhov tias nws los nyo rau tus Tswv tiag tiag na. Ces thaum nws los nyo rau tus Tswv no, tus Tswv cia li teb kiag, cia li ua, cia li teb sai sai rau nws na. Eliyas hais ib lus xwb no tus Tswv cia li ua tshwm sim lawm na. Cov hluav taws pub saum ntuj cia li los hlawv tus nyuj thiab cov pob zeb thiab muab cov ntej ntawd ua qhuav tag na. Qhov no nws txhais tau li cas? Nws txhais tau hais tias Vajtswv lub hwj chim loj tshaj txhua yam tso tsav na. Vajtswv lub hwj chim yeej loj tshaj txhua yam tso tsav. Qhov no nws qhia tau li cas thiab nws pab tau thiab nws txhab tau peb li cas hauv peb lub neej? Nws tsuas yog qhov ua rau peb nkag siab hais tias thaum peb muaj teeb meem, peb ntsiab tsis nyuaj nyuaj no, peb yuav tau muab peb txoj kev ntseeg ntawd los ua hauj lwm xwb vim tias Vajtswv thiaj yog tus muaj lub hwj chim los ua. Koj ntsib teeb meem lawm, txhob txo siab rau sab nqaij tawv txog hais tias koj yuav mus nrhiav sab nqaij tawv txoj kev pab. Vim tias thaum koj mus nrhiav sab nqaij tawv txoj kev pab ntawd no koj tsis muab sab nqaij tawv ntawd los ua koj tus mlom koj tus vaj tswv lawm. Sab nqaij tawv ntawd yog koj lub zog, sab nqaij tawv ntawd yog koj txoj kev cawm dim. Tab sis hais rau koj hais tias tej yam ntawd yog txoj kev cuav xwb vim tias sab nqaij tawv ntawd nws yeej cawm tsis tau koj, yeej pab tsis tau koj tiag tiag na. Nws dag koj xwb, nws ntxias koj xwb. Thaum koj ntsib qhov teeb meem nyuaj nyuaj ntawd na, Nws muaj txog hais tias koj tau tso siab rau Vajtswv no. Vim tias los ntawm txoj kev ntseeg ib lus xwb no Vajtswv yeej teb rau koj lawm na. Ces qhov no nws yeej qhia tau Vajtswv lub hwj chim loj tshaj plaws ua tau txhua yam tsav tsav na. Ces qhov no thiaj qhia tau meej rau peb hais tias kom peb tsij los nrhiav Vajtswv xwb. Vim hais tias Vajtswv niaj hnub los qhuab ntuas peb, Vajtswv niaj hnub los qhuab ntuas peb, Vajtswv ntshaw kom peb cia li tsa deev tsim, Vajtswv ntshaw kom peb hloov peb lub plawv. Vajtswv niaj hnub ua rau peb pom Vajtswv lub hwj chim loj tshaj txhua yam tsav tsav. Nej puas pom thiab nej puas nco qab txog tus poj niam los ntshav tau 12 xyoos ntawd na? Tus poj niam los ntshav tau 12 xyoos ntawd no nws muab nws tej nyiaj, nws muab txhua yam tsav tsav siv na, siv los kho nws lub cev na, kho tsis tau na. Vim tias nws tso siab rau nyiaj na, nws tso siab rau sab nqaij tawv no na, kho tsis tau nws na. Tab sis thaum nws ntseeg hais tias nws los chwv Yexus lub tsho xwb nws zoo lawm na. Los chwv Yexus lub tsho xwb tiag tiag nws cia li zoo lawm na, ib me pliag xwb na. Qhov no qhia tau meej rau peb tias Vajtswv lub hwj chim loj tshaj plaws na, Vajtswv lub hwj chim loj tiag tiag na. Ces tsij tso siab rau Vajtswv xwb. Nej yuav paub tias Vajtswv muab Vajtswv txoj kev ntse rau Vajtswv cov tub txib na. Vajtswv muab Vajtswv lub zog rau Vajtswv cov tub txib na. Vajtswv muab Vajtswv txoj kev khov khov rau Vajtswv cov tub txib na. Nej pom daim duab hais tias Eliyas ib leeg xwb na, ib leeg xwb no 450 tus cev lus Npa-as ntawd no, tab sis Eliyas tsis ntshai na. Eliyas tsis ntshai vim tias nws paub meej hais tias Vajtswv nrog nraim nws, Vajtswv nyob ntawm nws ib sab na. Ces nws qhia tau meej rau peb hais tias Vajtswv lub hwj chim loj tshaj plaws los pab peb na. Ces txhua yam tsav tsav no tso siab rau Vajtswv xwb. Ib qho qhia tau peb thiab txhawb tau peb ntxiv no nws yog dab tsi? Nws yog qhov txog hais tias thaum Eliyas los ua ntej ntawd no Vajtswv cov hluav taws los na, hlawv lub thaj ntawd, cov pob zeb ntawd, thiab los ua kom cov dej qhuav qhawv na. Eliyas hais li cas na? Eliyas hais rau lawv hais tias, Eliyas hais rau Vajtswv no Eliyas hais li cas? Eliyas hais tias, Vajtswv, koj yog Anplahas, Ixaj thiab Ixayees tus Vajtswv. Kuv thov koj ua yam no tshwm sim hnub no, kom lawv paub hais tias kuv yog koj tus tub qhev los ua cov hauj lwm no tshwm sim rau koj xwb. Kuv yog koj tus tub qhev, koj xaj kuv los ua cov hauj lwm no. Nqi 36 nws hais li ntawd na, nqi 37 nws hais tias, thov teb kuv, teb kuv kom cov tib neeg ntawd lawv pom hais tias nws yog koj tiag tiag, es kom yam ntawd no thiaj coj lawv los rau koj na. Nqi 36 thiab 37 no nej puas pom tus yam ntxwv na? Vajtswv tus tub txib tus yam ntxwv na. Vajtswv tus tub txib tus yam ntxwv yog tus tub qhev na. Vajtswv tus tub txib tus yam ntxwv yog tus ntseeg Vajtswv na. Vajtswv tus tub txib tus yam ntxwv yog tus tso siab plhuav rau Vajtswv na. Vim hais tias nws yeej paub meej hais tias nws tsis muaj zog na. Nws yeej paub meej hais tias yam yuav tshwm sim ntawd yog Vajtswv ua xwb na. Nws yeej paub meej hais tias tej hauj lwm ntawd yog Vajtswv xaiv tes xwb na. Nws yeej paub meej hais tias lub hwj chim yog Vajtswv xwb na. Qhov no nws qhia tau li cas? Nws qhia tau hais tias yog nej hnub no na nej ntsib cov xib fwb na, nej ntsib cov xib fwb no tsa hwj chim na, cov xib fwb tsa lawv daim ntuab los tsuj Vajtswv txoj lus na, cov xib fwb niaj hnub tso cov video ntiab dab xwb na, tsis qhia txog Vajtswv txoj kev hlub na, tsis qhia txog Vajtswv txoj kev dim na, tsis qhia txog txoj kev txhaum na, tsis qhia txog txoj kev lees txhaum, txoj kev hloov lub siab, txoj kev los nyob hauv Vajtswv qhov dawb huv thiab qhov ncaj ncees na. Nws muaj txog hais tias ceev faj txog cov xib fwb ntawd. Cov xib fwb niaj hnub tham txog hwj chim, hwj chim, hwj chim xwb na. Vim hais tias peb tib neeg no peb tsis muaj hwj chim na. Vajtswv thiaj yog tus muaj hwj chim na. Kom peb nkag siab zog hais tias, yog koj tej hauj lwm na, nws los xaus rau lub hwj chim ntawd xwb ces kuv hais rau koj ces koj yuam kev os. Koj yuam kev tiag tiag lawm, vim tias txoj kev xav nyob hauv koj tsis yog txoj kev xav los nyob ntawm Vajtswv lawm. Nej puas paub muaj ib co ntseeg na, muaj ib co ntseeg lawv hais rau kuv hais tias lawv muaj txoj kev los ntshaw, los thov Vajtswv los nciab dab xwb na, lawv tos tsis tau lub sij hawm lawv thov Vajtswv los nciab dab na. Qhov ntawd nws yog dab tsi na? Qhov ntawd puas yog los ntawm Vajtswv na? Ua cas koj pom lub hwj chim ntawd no, ua cas koj pom txoj kev nciab dab ntawd no, ua cas koj pom txoj kev thov Vajtswv ntawd loj hlob tshaj txhua yam tsav tsav na? Koj thov Vajtswv npaum li cas rau ib tug tib neeg los yog koj tsis qhia Vajtswv txoj lus rau nws no nws yuav tsis tim na. Vim ces koj thov Vajtswv rau nws npaum li cas los yog nws tsis tau Vajtswv txoj lus no nws yeej tsis yuav tsis ntim na. Yog nws tsis tau Vajtswv txoj lus no nws yeej tsis yuav paub hloov na. Ces nws muab hais txog hais tias kom peb ntsia siab zog hais tias thaum peb los nrhiav Vajtswv na, nws tsis yog peb los nrhiav lub hwj chim peb thiaj muaj Vajtswv na. Yog hnub no koj xav hais tias ho koj yuav muaj Vajtswv, yog koj muaj Vajtswv lub hwj chim, thov Vajtswv rau lwm tus, nciab dab rau lwm tus no ces koj rau koj ces koj yuam kev lawm na. Vim hais tias lub hwj chim ntawd no nws yeej tsis yog rau koj na, yeej tsis yog los ntawm koj na. Lub hwj chim ntawd yeej tsis yog koj li thiab koj tug na. Vajtswv txoj lus thiaj hais tias Vajtswv ua txhua yam tsav tsav tshwm sim hauv peb kom peb paub meej hais tias yog Vajtswv ua na. Vajtswv ua txhua yam tsav tsav tshwm sim hauv peb kom peb paub meej hais tias tsis muaj ib tug yuav khav txog yam nws ua ntawd na, tab sis kom peb paub khav txog Vajtswv xwb na. Ces nej puas pom hauv Vajtswv txoj lus no hais tias Eliyas na, Eliyas no nws tsis khav txog hais tias nws yuav muaj hwj chim ua rau kom cov hluav taws saum ntuj ntawd los rau hlawv tus nyuj, hlawv cov pob zeb, hlawv lub thaj ntawd na. Eliyas no nws muaj hais tias Vajtswv ua kom nws tshwm sim kom koj cov me nyuam no, muaj tiag tiag no, kom koj cov me nyuam no lub siab tawv na. Hnub no lawv pom hais tias koj yog tus Vajtswv, yog tus tiag tiag na, es kom koj cov me nyuam hnub no lawv thiaj muaj hais tias lawv yuav tsaws tus vaj ntxwv Npa-as ntawd ntxiv lawm na. Vim tias tus vaj ntxwv Npa-as ntawd tsis teb lawv na, tus vaj ntxwv Npa-as ntawd ua tsis tau rau lawv na. Tab sis kom lawv pom hais tias tus Vajtswv tseeb yog koj na, es cov me nyuam no thiaj qab paub los cuag koj, thiaj qab paub los hlub koj, thiaj qab paub los hwm koj, los ntshai koj na. Ces nws muaj lub ntsiab lus hais tias tej txuj ci tseem ceeb ntawd na, Vajtswv siv peb niaj hnub no na. Kom koj nkag siab hais tias tej txuj ci tseem ceeb ntawd lub hwj chim Vajtswv pub rau koj siv los ua tej hauj lwm ntawd na, nws tsis yog kom koj diab dab rau txhua leej txhua tus no es kom koj tau koob tau npe, kom koj nrov npe na. Tej txuj ci tseem ceeb tshwm sim kom tib neeg pom hais tias Vajtswv thiaj yog tus tseeb xwb na. Tej txuj ci tseem ceeb ntawd nws tshwm sim kom tib neeg pom hais tias Vajtswv txoj lus thiaj muaj tseeb xwb na. Tej txuj ci tseem ceeb ntawd nws tshwm sim vim hais tias nws yog cov pov thawj ua rau peb pom hais tias yeej muaj tib tug Vajtswv xwb, yog tus Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej na. Tej txuj ci tseem ceeb ntawd no tsis yog kom koj muab los ua ib txoj hauj lwm es ua ib co video rau txhua leej txhua tus diab dab diab dab diab dab diab dab diab dab diab dab xwb no. Vim tias qhov ntawd tsis yog qhov tseeb. Qhov tseeb no yog Vajtswv txoj kev hlub na. Vajtswv txoj kev hlub es Vajtswv ua yam ntawd tshwm sim kom peb paub meej hais tias niaj hnub no peb yog cov los tom qab na. Peb yog cov los tom qab tsis tau pom Yexus Khetos nrog peb lub qhov muag na. Peb tsis tau hnov Khetos nrog peb lub pob ntseg na, nws lub suab hais lus na. Peb yog cov los tom qab los peb tseem paub meej hais tias Vajtswv no nws tseem nrog nraim peb. Khetos no tseem ua niaj hnub ua hauj lwm rau peb. Khetos no tseem niaj hnub pab peb. Khetos no tseem niaj hnub txhawb peb. Khetos no tseem niaj hnub cawm peb na. Ces tej txuj ci tseem ceeb ntawd na tshwm sim hauv peb na, nws yog ib co pov thawj xwb na. Ces nws muab txog hais tias cia Vajtswv siv koj na, cia Vajtswv siv koj es Vajtswv yog tus ua tshwm sim na. Tsis yog yus ua diab dab diab dab diab dab zoo ib co xib fwb nyob, ib co xib fwb nyob sab Asia no, kuv pom hais tias niaj hnub diab dab diab dab diab dab xwb na. Qhov ntawd tsis yog qhov tseeb na. Qhov no kuv tsis yog txhais tau hais tias peb tsis cia dab na, tab sis nws muaj qhov txog hais tias qhov tseem ceeb tshaj plaws no yog Vajtswv txoj kev hlub na. Vajtswv txoj kev hlub no nws tsis sim haum nws txoj lus na. Vajtswv txoj kev hlub nws tsis haum nws txoj lus na. Ces kom peb muaj qhov nkag siab hais tias yog hnub no na, koj tseem yog ib tug xib fwb, koj tseem yog ib tug ntseeg, koj ua Vajtswv hauj lwm no, yog koj hnov hauv koj tus kheej txoj kev lom zem hauv txoj kev cia dab na, yog koj hnov hauv koj tus kheej txoj kev tshwj tshwj xeeb, yog koj hnov hauv koj tus kheej ces txoj kev tau koob tau npe, yog koj hnov hauv koj tus kheej ces txoj kev koj hnov ces koj tau Vajtswv thaum koj cia dab na, hais rau koj tias yuam kev los. Koj muaj Vajtswv hauv koj thaum Vajtswv txoj kev hlub los nyob hauv koj lawm xwb. Vajtswv txoj kev hlub no peb twb nyiam tias Vajtswv txoj kev hlub txav txhua yam kev txhaum na. Ces thaum Vajtswv txoj kev hlub nyob hauv koj los no koj tsis paub txhaum hwj chim. Thaum Vajtswv txoj kev hlub nyob hauv koj los no koj tsis paub mloog Vajtswv txoj lus. Thaum Vajtswv txoj kev hlub nyob hauv koj, koj tsis paub hwm nws. Ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Thaum ntawd na, koj yuav pom tias txhua yam tsav koj lub siab yuav ua no yeej yog pub rau Vajtswv. Vim tias koj tsis yog ntshaw rau koj tus kheej na, tab sis koj ntshaw rau kom lwm tus dim na. Koj ntshaw kom lwm tus dim vim tias koj ntshaw kom lawv tau txais Vajtswv txoj kev hlub ntawd na. Ces Vajtswv tsaug vim tias thaum peb los nyiam Vajtswv txoj lus no, ib Vaj Ntxwv tshooj 18 ntawd no, nws yeej muaj hais tias Vajtswv no nws yeej ua txhua yam rau tsav tshwm sim na. Raws li nws lub hom phiaj, raws nws lub hom phiaj tiag tiag na. Ces Vajtswv niaj hnub qhuab ntuas peb na, Vajtswv niaj hnub qhuab ntuas peb. Vajtswv niaj hnub siv Vajtswv cov tub txib, cov cev lus los qhuab ntuas peb, los pab peb, los txhawb peb. Vajtswv niaj hnub ua rau peb pom Vajtswv lub hwj chim loj tshaj txhua yam tsav no. Ces Vajtswv tsaug rau txhua yam tsav xwb os, amen. Aleluyas, amen. Vajtswv tsaug. Koj puas ntxiv dab tsi os? Amen. Ces ua Vajtswv tsaug. Koj Vajtswv tsaug. Amen. Ces ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no, ua koj tsaug rau koj txoj lus uas yog txoj lus uas qhia kom koj cov me nyuam los txav los ze rau ntawm koj thiab lub plawv los npuab rau koj Vajtswv. Ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no, uas yog los muaj qhov uas nrog koj sib raug zoo tiag tiag, tsis yog ua txuj ci tseem ceeb thiab ua sab nqaij tawv Vajtswv, tiam sis yog sab hauv ua ntej tus Tswv. Wb ua koj tsaug tag nrho tias tus Tswv koj yog tus ua kom tshwm sim muaj rau hauv peb txhua leej txhua tus uas hnov thiab tau nyeem koj txoj lus ntawd tau Vajtswv. Ntawm koj txoj lus lub hwj chim uas muaj nyob rau hauv koj txoj lus uas los ntawm koj lub hwj chim, mus raws li koj lub hwj chim ua hauj lwm rau hauv peb os li ntawd tus Tswv. Wb ua koj tsaug tag nrho los ntawm koj leej txiv Yexus Khetos lub npe. Amen. Amen. Ua Vajtswv tsaug. Vajtswv zoo kawg nkaus kom peb nco ntsoov tias txhua yam tsav no peb ua no, Vajtswv siv peb ua Vajtswv tej hauj lwm, Vajtswv siv peb qhia Vajtswv txoj lus, Vajtswv siv peb thov Vajtswv rau lwm tus, Vajtswv siv peb nciab dab ntawm no yog rau Vajtswv lub koob meej tiag tiag xwb, rau nws ib leeg nkaus xwb, qhov ntawd thiaj yog qhov tseeb xwb. Amen. Hallelujah. Ces Vajtswv tsaug txhua tsav, amen.